Да, мына жерді шығарайық. 2 деген коэффициент. Енді қараймыз, арксинус минус 3 бөлінген 2. Арксинуста минустан құтылу үшін біз ол минусты жай алдына шығара салатын едік, а? Бұлай минус 2 деп шығара салайық. Енді 3 бөлінген 2 ол бізде қандай градуста қабылдайтын еді? Синуста. Синуста 3 бөлінген 2 60 градуста қабылдайды, а? Ол бізде пи бөлінген 3 радиан бойынша. Енді арктангенста бізде тоже минустан құтылу үшін ол минусты сыртына шығара саламыз. Енді арктангенс 1 ол бізде пи бөлінген 4 болады, а? Мәні. Пи бөлінген 4 те тангенста 1-ге тең болады мәні. Енді қосылған. Ал бізде мынақта арккосинус 2 бөлінген 2 45 градуста, а? Ол бізде пи бөлінген 4. Так, енді мына жерде минус пи бөлінген 4 плюс пи бөлінген 4 бір-бірімен жойылып 0-ге тең болады да. Мына жерде бізде минус 2 пи бөлінген 3 қалады екен жауабында. Бірінші жауап.